Yeah. Malawi nzanga. Phambile Malawi phambili. Malawi nzanga. Even phambili wake muyira umumva kuti ndofoka. Phambili wake swa mphamvu kwambiri. Komabe TNT chilimike kupemphera. Ambuye ndo adongosolo. Ngakhale zinthu zakangalama. Akuluakulu ndikupempha kuboma ku Malawi, please. Pamene zafika zinthupa pafunika chithandizo. Zinthuzi ngati ungakhale kotheka aboma sitikulamula koma tikupempha. Tikudziwa kuti muchita mukuyigwira mukupanga madongosolo koma tungopempha patakhalabe ka speed pang'ono kuti izi zingatheke ngati mabasi wata athekete pasapyole pa 15 fukwa zinthu zizikunkira worse and worse every night, every day. Abale ambiri akuchosedwa ntchito ena akusiya okha ndi mantha. Ndikulandira eneyo malipoti oona osati abodza ya. Of course zina anthu akuonjezera koma chimene chikuoneka kuti zinthu zizavuta. And I've been updating about this issue for so long now. So once I decided to make a WhatsApp group because the kulandi ama message osiyana. So nditankhula ndi anthu ena akuluakulu kuntundako sindingachule mayina koma ananditsikimiza kuti okay, open a group and let us know kuti mbali zina zikuyenda bwanji fa sitingafikire kwina kulikonse. Koma ano ene I'm telling you kuti within 20 minutes I've opened 2 WhatsApp groups. The WhatsApp group within 20 minutes, the first WhatsApp group, within 20 minutes, it was over 500 members. Right now, group men doing that's a Gulazulo, 5 p.m. Chaumazulo. Right now, group in 990 something people. Group winner, Naise Gula later, usiku. Close to 350 something members. There you can see kuti anthu akufuna kupita kumudzi. Phambile Malawi phambili. Anthu afuna kupita kumudzi. Chifukwa chimene mungazoti anthu afuna kupita kumudzi, anthu ali ndi mantha, anthu miyoyo yawo ili pa chiopsezo ndi chakuti there is no any promise kuti anthu akalandira ndalama kapena akapasidwa china chake chochita akafika kumudzi. Zinakakhala kuti zili choncho bwezi kuti anthu ambiri akuthamangira ifeyo kukalandidwa ndalama. Koma this is just kungofuna munthu kupita kumudzi. Anthu akwana kale 900 almost panopa ndi anthu 1000 something, 1200 something, 1300 onsewo akunoti afuna kupita kumudzi. There's no one kuti akuti afuna kukhala. And anthu ali ndi ma problems ndi ma challenges osiyana. Wina ndizoti ndini mwana 6 months. Sinamalize maternal leave. Sinimagwira ntchito. Wina akuti ndi ana awiri. Mwana wina 1 year chakuti chaka. Wina akuti amwene ine ntchito andichotsa. Koma ndungazongotumiza family zipita. Chifukwa makampani ena akwauza anthu awo ntchito kuti mubwese mapepala oyenerera. Ngati mulibe musabwere. Ngona Nkhani pamene amba kuvuta. You need to bring valid documents yokuti niyo dimulolero kuita ntchito. Makampani ena ambochita mantha. Ena ati ma business tawo mmakwalalamo sakutsekula. Ndikukanda kuyimbiridwa amwene ene mapanga zosoka kwakuti ndatsegula kwa Joni kanga ndatseka sindutsegula bebe chakuti imene kuti. Wina ndi Amalawi ndi olimbikira. Wina ndi electrical company kaka mapanga za ndi electrician. Akuti amwe ndatseka. Tulephera kugwira ntchito. Imene to Cape Town, Western Cape ino ndikulandira zimezo. What about Durban? Imene ili West. Please Boma. I'm talking through deep down my heart. This is not about content. This is not about kuti ndifuna my likes. This is not about ndifuna my followers. But my heart is bleeding. Ndi madandaula Malawi amene akundipeza nawo. Ena mwina chifukwa kuti simukuyankhula nawo Malawi. Ineyo I'm like a center point.
phone yanga ikuti ndiyambe kutumiza papa message kuti zimene ndikulandira, you be shocked. Ma video calls amene ndikulandira usonzo kuti anthu dakuvutika, anthu ali kuchire, but I cannot be posting some of this stuff. It's gonna create more panic. Ndikutumizidwa ma video kuti ndingwakazika kuti ndiyambe kupanga post zipanga create more panic, which we don't want that. Kumano tikupempha boma kuti kumene muliko please tikuzoti mukupanga koma tapanga ni mwama chawi ngati kuli kotheka anthu athandizidwa azipita. Group ndila pangidwa create, anthu akulembetsa kumene akupita ndi kumene akukhala, kuti mfamily mwawo alipo mwina anthu atatu, ena kuti ine ndikufuna ana okhazipita chabwino, ine I will try to survive, let's see what is going to happen. Siningamathwe ndi India. Please, amene muli ndi azikazi amene makamaka kukopsa kwambiri ndi ma remote areas, some people they have been threatened by their own landlords kuti muzipita, ena akufunsidwa mupita liti, which emotionally it can break you down. Uli ndi ana ozifunsidwa zimenezo uganiza banja. Please, tisadikire kuti pafe anthu ndiye tipange action. Right now is the time to save. Siti kulamula, siti kuopseza, siti kukakamiza, koma please aboma ndikupempha. Ineyo mbali yanga ndaisetsa, mbali yanga ndikuyesetsa kuti to connect these people. I've managed to connect 1,300 people at once. Now we can talk at the same time, one voice. Nditotumiza message pa group ya 900 yo amva pa nthawi imodzi anthu 900 kuti boma lanena chakuti. Nditotumiza message ku group ya anthu 400 yako amva pa kamodzi. Nditotumizaso ababa I've got 149,000 followers. Nditumiza ababa message amva at once. Please, if you on the ground we trying our best ngati anthu chabe, situpangira za ma followers, situpangira ngati content, komano out of the heart. First of Indiana, tudanda osazi za tama Indiana amena ni madenja hotspot. Fazi ntu zizalwa umbanda, zintu zizajoka pa kutamangisa anthu opanda mapepala, zalwa po kufuna kuba. Ndi anthu akuno ndolimba mitima, ndoipa mitima. Sama opa kupha munthu ya. They don't care. Ikafika Nkhani ngati imene. Chifukwa they believe kupasidwa zinthu. They believe kutenga zinthu za anthu. China chonse chimene munthu obwera amakhala nacho, mumtima mwa anthu akuna amachitenga ngati ndi chawo. It belongs to them, koma chinthu chona chigwire weka ntchito. Ndiye munthu sungapanga okupaye business, munthu sungapasidwe business. Mentality yawo ndiyo kuti okay, tilanda ma business otamba kuyendetsa. They think kuti mene amendesera anu akewa, you also azendesa jonti, which is not like that. Business umayamba from the ground. Weka kuyendesa ndi kumayigulisa weka. Sungangotenga chinthu, sungangotenga basi oti kusudza kuyendesa basi and believe kuti uyendetsa basi. Ili wasaza kale anthu. That's what is happening here. Please, aboma tikupempha ku Malawi. Pangani machawi tuzoti mukupanga kuma pangani machawi. Akulu amene mungathe kumwaza utengawo mwazani. Inenso ndikuyesetsa kutokosa anthu ena ku Malawi kwa akulu ngakhale sindikulandira respond yokwanira. Koma I'm trying. Ena sakundiyankha message, but I'm trying and I'll keep on trying. I'm not going to give up. Apopo Malawi uzione. Zomwe kwambira Malawi. Ndimo konda ndimo nyadirana.